nagagawa at Senado tan Kongreso. Manubatan ira at limbo sa irang isyo. Mangkukulkol si Senador Marcolita Lacson Soto. Di pa red flood control, ghost project, anya niya proyekto. Inimbestigaan daray buaya, ya kontraktor na flood control. Lapot at tebag-tebag say delapso ag a control. Manalboro turay totoo, si karay a perwisyo. Tinutelay kontraktor at substandard lupo ya proyekto. Inimbitaan dat Loribon, si Carlitan Sara Diskaya. Lapot nagbandikik, totoo so adismaya. Tinutelday Engineer Hernandez tan Alcantara. Nagnagsel subol sara, kadapagdag milyones ya kontrata. Congressman tan senador, si Karamot Lasso a kinabang. Yan say proyekto at makmaplos laya kurang. Inusaranday gortan bato, simento ya matabtabang. Inikdanday makmabang, ang tugulag sila tingting ya balatyan. Ralit man, ralit ya, totoo lay mang protesta. Ang ipabali matlaray arong iraya artista. Nang gugulurat karsada, ng babagil so ginawada. Nasasakitan ira, karakul ni General tan binuyat na. Inayagan taray matatakaw ya opisyalis at gobyerno. Pati ang katsaray kurakot ya politiko. Totoo ray mambabando, mga kansyon man diskurso. Di pa sabida labat at saray buhayan politiko. Di pa sabida labat at matatakaw at gobyerno. Buhaya irang kontraktor tan politiko.